Suhaibu Ar-Rumi, birabe Alla fare sallallahu alayhi wa sallam a geri hijiran deberi, a ge daga Makka. A ga bakka ken bire Alla i tammi ke tini nan kota su ya, Makka noxon ŋa sotu nanti a ga na tamme ŋutu. Keme yugo ga na i me kama tamme ke, a ga na i futundini a na loxo de. Kafirini daga killen kuta kani. A sege giden kamma. A ti ya Makkanko, a hayintu de. Yugo su ga na tengi ŋa Alla i tammen taga, hala i nini, xasada hagin nini, ŋi yugu gebe yerendini de. Sasa nga kebe muruna hamaxa. Hani do manne sela haga do wa. Nabure ɲa i naburen pay ke noxu fulane. Kanŋen pay ke noxu fulane. Xalisi xullen pay ke noxu fulane. Sinin pay, ɲogomon pay, nanin pay, tamison pay. Ni bane ya muruna maxa, an ke doroke gin xanne, xari ken bane toxin xanne do ken na daga kati Mahamudu ya. E tangira naburen kino kuyi bana ɲeme. Jitana su'ulukan. An ga ri ni kota dan kiti juru ɲallu kato, kuyi dunga na ku naburu to an di ga tele kati Mahamudu ya. A ga kuren kuren no toru. Ken ti ɲaana. A ti yali n ga na ken nabure su kina hay, hay killen ŋa linda ŋa bay ti yo bo daga. An ga ri nabure ke kino i killen ŋa landa ŋa. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. Allah subhanahu wa ta'ala ti soro ŋono, soro be ni gedi, i du ga ga lay. Allah ga ni kuntu ga na yawmal qiyama. Xari ku xisanin pa hano ku do ku naburen pa. O ku ga nabure mulla moxo. Nan xoto fofo suwa. Allah faren ŋa ri hacce killen ŋa a ga ri ni, a ga ri no Madina. A geri fayi, a ti, "Ya Aba Yahya, rabi al-bay'u, rabi al-bay'u, rabi al-bay'u." An jula xungandi tonon kita. An jula xungandi tonon kita. An geri kanŋen kini kafirini ŋa ti ke Allah di fare ɲa yi. An geri xalisin kini ti Allah di fare ɲa yi. An geri an naburun kini ti Allah di fare. An buru ɲogomon ŋa, an buru nanin ŋa, an buru sinin ŋa. An buru an manga sampa kan ŋa ti Allah di fare. An jula xungandi tonon kita. Yugu ɲando sama, i geri jula xunde beri dalla na xanga i xisanin payi. Xisa ke mana ni mane, o suna fo kite fonne fonne. O suna fo wutey, o laga goli ɲana te, o laga balla ki dunayi. An ga na nabure ke xonu. An ga na naburen xonu nan kida, nan kiɲe degere yugoyi. Allah nta Allah kitana de. Xoron bara naburen ŋa de. Xoron maxa duna xonu nan xoto. Fofo suwa duna feta har bane. Duna ɲemene ya, duniya a za'ila, duna ɲemene ya. Duna feta har bane ya. Soro ɲando sama dunayi. Kebe hadamaren me kebe gan xoto an nan naxanen citi. An nan naxanen citi. Allah mpi ŋa na lo gallay ke ɲan posu duna, duna feta har bane. Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A gi dangi tunka ɲugun cuwa ɲiɲen kama, manne di ke ɲa, Allah n kanne ɲani, kuwa kile ɲani, danxene ɲani. A da Allah xonu, Allah do xonu. A tinta Allah yi, a di sahabanin xa tintonda Allah yi. A di sahabani, a da Allah xoni yello sahabanin condo menga. Xoron ke na Allah yi sado kalle ngari no ga kalle kebe barani. Ke kallen ti sere toxon. Xawnan xawa darsu wutu. Yusufa alayhi salatu wassalam. Sara ga ɲana tunka ɲugoyi. A buri fo yugo ay na toxo Allah da, kusudi fo toxo Allah da, o gana fo toxo Allah da. Suwaybu Arumi, a di kanŋen kini Allah yi, a di naburen kini Allah yi, a di sinin kini nabur soxunte, nabur siginte, nabur sefente, nabur mumunta da su kini Allah yi. Allah ri ken paraxu kundanga aljanna. Sulemana, a gedi tammi, a ga i setu fo kebe mulla, a ɲa gante, sali waxati ngi dangeyi, na toxo a ga setu fo ke kamma, a ga sangana kamma, a butu a di setu fo ke keri, na tanin kutu, na yin kollan kutu, Allah subhanahu wa ta'ala da tuga manne, a di fanken xaya danga, a ti sasa ngana tele noxu su fanken na wuta ndanda daga. Sulemana ndi ke lan kitenga, ɲameriye nga maxa. Sulemana da Allah tiga, "رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي." A da Allah tiga ila akhiril aya. A kara da aljanna kita. Aljanna ti kitene kafu de. Anti kitene kafu. Annabi la Yusuf a di fo a toxo Allah da, Allah di fo ɲeŋe danga. Yaxarun ti fitinana, i ti jarebini, i ti migandi ro sange noxonŋa, migedi ro yonki lunŋunŋa. A mi dunŋe de. A ti, "رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن." Allah subhanahu wa ta'ala a di ɲaga, nanti an di ku yaxaru wori, koso ke ro ye nan ne inke maxa, nan toxo koso ke, nan maxa bo koso ke, a yan po sundanga ku gin fitina na kati kini. I fitina ke de. An ni fitina ke sagandi bakinŋa, an ni fitina ke latoni bakinŋa. فاستجاب له ربه. Allah subhanahu wa ta'ala a di jaabi. فصرف عنه كيدهن. A di kisi yaxarun deberendi fera burinŋa, إنه هو السميع العليم. Yaxarun ti fitinana. A fitine ti yaxarunŋa. A jaribi ti yaxarunŋa. A ti Allah koso ken taxe ɲan posinda ku yaxaru gin fitinana. I di ɲagaro, i di timilunŋu, i di tullu, i di giyasuru. Allah nte de, nte harame mulla, ni halale ɲa mulla. Harsa Yusufu yungu ŋu duna, harsa yugu yugo ni duna. I ga fini goli ɲaana Annabi la Yusufu sunnan kama. Yogoni xa wono shetane sangati kunŋa. Ku ɲime yaxarun fitinana, yaxaren ti kun fitinana, ku ɲime ani yaxarun fitinana. Allah ga no kisa, Allah ga no targa. Sere su ga do an nan tuubi kata Allah. Timme nti kome da. Tuubin polla ke ŋuɲinte ɲani. Allah ga kome mula, kome be ga na tuubi kata Allah. Allah i kome mula, kome be ga na sagi fale na nimisi goli burenŋa. An di goli burun deberi, an cage kata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni ke ɲa mulla. Maxanbane yugo wono, faben kara gela tugunne, a di mani, worsexen xota maxa. Worsexen ge xota maxa, a durondi miside noxo, a yalla bata. A ti nti toxo bolonŋe ŋa ga fitinina, ay miside noxo, sali waxati nti dangine, alimami ŋi korosini. Soro xoro be ga miside korosini. A ri alimami banŋe kota yugo a ti, ya Sheikh, a ti ŋi mulla an na la ɲagindanŋa. Ndi golle yugo kita, xa shartu yi do golle ke, an ni n jaabi n ga n xawa ke be ɲaana shartu ke ya. A ti shartu ke ndi ken baane jaabu ɲa mura maxa, n be ta na sere ɲaginda ni n dema. N paba kara, ndi mani ma daga sasa ŋa xa yaxaru ɲa n toxo maxa. Ni mulla shartu ke, i geri ko an ni n jaabi, a ti shartu ni kanni. A ti ndi golle kita hôtel xore yugo yi. Kingi daga i ti n danŋa minga nin sinxenci, n ti ŋi telle ŋorni jaabi. A ta n jaabu ni kanni. A ti n jaabu ni Allah faren ŋa di saɲe sallallahu alaihi wasallam. إنك لن تدع شيئا لله إلا أبدلك الله به ما هو خير لك منه. A ti a mi fo toxo Allah danŋa, Allah ge ma faraxanda xeeriya. A ti ke di n bagandi ke jaabu kita, ke jaabu di n baga. A daga a ti hôtel gumun danŋa. A ti sasa hame ti nin cinxe ɲa siba, i ti yobo. A ti n da Allahu tu n cinxe ke ti sini de. Sino fili do xasu sikki gi timme kota be. Almami ɲimandi laxamini Sheikh Abdurrahman Sawi, Docteur Sheikh Abdurrahman Sawi. A ti yaxe ŋa mobili dakka bana yugo yi, wurufo dakka bana yugo yi, jonko xore ɲani debe ŋa kota. A ri sigi kara ŋa, i yaxe ŋa kama, i tini Sheikh Faddal. Lo nan kiɲandi miside ŋa tire. A ti, i gero gi taxu, a di fati yalla mi ke tuwaba. A ti wucella to fonne. A ti sino fili do xasu sikki. Ke ɲani nda naxa ŋa, nge daga n tirindi kota, nge ti, i ge ti na li goliɲa hôtelin noxon ŋa, nin cinxenci. An ti n danŋa, n na mexen cinxenci, Allah faren ŋa di sanna ke ŋutu. A mi fofo toxo Allah danŋa, Allah ge ma faraxan danŋa xeeriya. A ya faraxuna n danŋa fo ke be ga n posu. An giri ke be toxo. A ti n goliɲa ta Allah faren ŋa di sanga sallallahu alaihi wasallam mi nimisi. Xasu sikki ngi gira n banŋe ndo dulle ndo fofo ani me ndi n xoxono tampi. Xasu sikkande ga timmina Allah subhanahu wa ta'ala di golle kini ŋa golle be n sali waxati ti n dangini ŋa n senxe i ma tirindi ne ɲe ŋa silame golle ɲani ŋen xalisin kitana. Ndi kompe kita ndi ɲaxen ŋutu ndi rondi ndi yaxare yexi ndi rondi. Ngira ɲaxarun xa Nke ndi yugu siru kiti da, i su yexi degi kinan kaninŋa. Awa, n pay ke ndi mobili kita, ndi nduran kan kita. Awa, alhamdulillah, n da Allah tiga. Seexu ngi daga miside ŋa gi duguta, sallinŋa, a di xista ke laxami soronda. A ti sere su ga do an na ŋa kile. I ga na harame koyanŋa, an na harame toxono, an na toxo ta Allah, an na ti n kama, ndi ke toxo ta ŋa, an na faraxinda xeeriya. An na faraxinda foya, ke be ga n posu, ke yi. Allah subhanahu wa ta'ala, a di maxan bane ke dema, a geri harame ke toxono, nanti nte yi abada i da Allah wutu. Allah di faraxu danŋa, a di halale kine ke be ga n xoro. A ti tugadi be ga wutu, a ro woteli gumun tugadi, a ti yogo kammundo ɲiɲen naxa. A ti, i xasu bane, a yi geme ko xasu naxatiya. Hamalla wori banterin kandano. Xorontu gallay de. Allah xore ɲande. I be ga na wakile talla, an ŋa Allah mulla. I be ga na wakile talla, an ŋa Allah walla. An ga la kitana. An buten xay murene, jiminnan toro nanga, toxen toro nanga, bejinden ti de, xetunden ti de, mallinden ti de, wortinden ti de. Xoron cukka Alla yi de. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ti sere su gi soxa Alla, an ga Alla walla. Alla do taga do wor sexe ɲa taga. Sere su ga du an da wor sexe ɲa na Alla maxa. Awa Alla di fofo su sere su ga du a di fo a ga yandanga. Kota su a ga ɲigandini, a ga minindini, a ga mbirandini. Dan xeniye na ɲaŋa maxa sexira xo nan caxalla. Yugo ɲi no a me ɲi golle, a ɲi murundini debe noxo, a ni golle kita. A ɲi wini konpe yugo yi kammu. A di bito dantanto ɲa, a yi sallini konpe ke noxo, Alla ɲagana, a ni bogu sunanu. Yititin xoore ɲi gemme, a yi ma yititinŋe ke gile ɲani. A kingu yugo ni gemme ma kammu ke ya. A ga sallini kammun ŋa, a ga wirdini waxati be, a di manne wori, a di kawa fi wori. Alla di kawa fi koye. A ti gi taxuno bito mani me yaxe ɲani yelinŋe ŋa. Yelinŋe ke yi telle a worini, a ga sagarandini, a di sonka ke a di miri. A ti yaxe ŋi yelinŋe ke ya. A ti kota su a ga na bogu, a ga na rini, ti ndumba ɲani some ke a ga wutu a da na ro sonka ke noxo. Xa ga na ro sonka ke noxo ŋa yi wucci lama, wucci ne ɲana, ken bira na bogu a na daga. A ti kota bane a gi bogu, i ti na guga ma remmu ɲani maxa sonka ke noxo ŋa gi birandini ba. A ti tinto, mi ga josene kinje ke ya, i di sonka ke fa, i ni fo wora noxo. I ga di sonka ke wutu kammun ŋa. I di yitte ke wori bote ɲani yitte ke noxon ŋa. Jaxa samaxe finkinte. Samaxe ɲani kumme ke noxon ŋa, finkinte ɲani a laxe ŋa ŋuɲini. A yaxen ti fo walla. Alla di yelinŋe ke xa ya ken danŋa. A na daga tiyen cagara, a wori sexe ɲani, a na ra yigandi kota su. Soxuba a na yigandi, lelle a na yigandi, a ma Alla wori ba. Allahu subhanahu wa ta'ala. Sere su ga du a di dabani, daba jangiranto, a di sahanton xaya kundanŋa. Hadamaren jangiranto, a da hadamaren cahanton xaya kundanŋa. Xa ma Alla wori ba. Alla sere ɲande. Yelinŋe ke telle, a ga tele murundi. A na ri saman pinkinte ŋa, yitti ŋammen noxon ŋa. A laxe ke bane ya ŋuɲini. A ga na wori tanu, a ga na seren cire, a ga na siren wori tanu, a ni danga yelinŋe ke ali, a na laxe ke ŋuɲi. A finkinte ɲani, a na yigende lo laxe noxon ŋa. A ma Alla wori. Alla xoore ɲande. Xorontu ke Alla yi. Alla mi mungudo sere su an terin kandano. Alla mi mungudo kome su baten ŋa. Alle mun xalifa Alla yi. A ɲi me nandu xalifa Alla yi. Alla geri kebe muro maxa ta danxeni yo no sondomo ku labano, no sondomo ku sonondi. An geri wori sahabanin xissa. An ga na laxamini, a ɲaana n da ŋa kun xa ni tege fo tana, ayi, o di sumbana. Wakile ke bane ya ni, sondome ke bane ya ni, o di bogume. I bara dunaya, i kuti dunaya, i di kalle simma, kalle falle nafa be ga i ni ken bane ya tu. O ga sahabanin xissa ke, a ga ra mana ni kanne, o su na ba, o su na fo wutu, o na ŋoliɲa tu. Rajulu salihu min bani Israil. Yugu sire be ga ɲi Bani Israil lanko maxa. A faaba ɲi Allan batana, Allan kannana. Nabure ɲa maxa, nabure ke ay sorono, ay sorontu sorono. Fabe leɲugu bane ya ni maxa. Leɲugo ke xoro a di yexinda, a ri remme ke, a di yaxe, kun bane ya ni kan noxo. Lemine ke ma fati. Fabe ngi jangire, kalle ngi jigindi fabe ŋa, a di remme ke xiri. A ti lemme. A ti kallen jigindi ŋa. N di muran maxa. An nan ke na Alla gundo a do bange ŋa di wo sun toxo remme maxa. An na Alla boto, an na maxa fillo ke fallay. Sere su geri katta ŋa gi kunaya. An na maxa kamangarandi. Maxa sere jikke xoso. Allahu akbar. Ke wosu xari terinka de, wosu xore ɲa fay ke. Allan kannan beli ni ngeri ke wosu mugu. I daga di mbaxambane ŋa jumonon. Fabe ke fati. Kallen dangi yen palle. Deben coro xoro soro suruli kata an pabari wosu toxo ba. A ti n pabari ke a konindan. Fasiqini ngeri mugu naburen kannano a do dunare mu. Kummeni ga ke finni ɲiɲe ke kamma harsa. Bane sunari kunadanga. An paba ngeri ke wujunu keregi dinari ke xalifey, ndi wujunu tami xalifey. A ga, i be ga na kuna bane, a na ro kompe, a na xalisi ŋutu, a na bagana, a na kini. Wore a ti faba digan xanne ni ke ɲa kamma. Allah subhanahu wa ta'ala, a tampini an xanti yaguna abada. Ma Alla gere bugura xeɲeŋe daga. A gera su bagani ge tunna buren cu bogu bire be fofo nte xi maxa hari ga kebe yiga nanti maxa. A ro yaqen taxu, a ti yaqen da, a ti kuremu funcu filli ya no maxa. Sasa, ndi fure wori, bolo gane ŋa yugo nga fure ke deberini. Na daga katte na tirindi, a na fure ke gagi ŋa. A ga na gagi ŋa, xalisi kutte be gi toxo, o na fure ke wutu, o na ro jin kamma, o na giri ke debe ya. Fofo ntoxo maxa soro moxo soy. N paba geri nabure su toxo, ɲiɲe, naburu siginte, kanŋe, xalisi xulle, hadamaren mulli da su dugutandini. Alla n kanna mbeli ni ŋi dunay di. A ke ŋi kanna lay, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ay simmene sarana ke, a geri laydu be toxi maxa na laydu ke timmandi. A di fure ke xobo, a do yaqen do remu lo fure ni. Alla kite nanti fure ke wonni kere, jinŋa fure ke sanki bakame. Xa sirowu ke do faben cirowu. Allah subhanahu wa ta'ala sere su mi toxo jinŋa di kore ke. Xa di sanki bakame ya. Fure ɲa ke tu naxatiya. Yaxaren toxo ke ti banen kamma. Ken daga bogu kara tana sahili tana. Yugo ndo ke tu banen bogu. Ken daga bogu sahili tana. Ren banen toxo ke ti banen kamma. Ren banen xa toxo ke ti banen kamma. Len banen daga gomu yugo, yugo be ga mulla sere sire. A da Allanpin koy banen xa daga bogu sere sire kamma. Saran ga na suro, saran curen cu kene do remun batenŋa. Xoron ke nan lay, Umar bun Abdul Aziz. Kallen gera di remun ko fumi. A ti ya baniya kallen linŋa. A ti minna bure toxo ha maxa dunayi nanti hana xeye. Ndi fo toxo ha maxa kenni Alla xa da Alla xeye. إن الله يتولى الصالحين. Hagana ɲa sere suruya. Hanti ɲana miskinoy. Hanti ɲana tampintoy. Har soro ɲa ngangolini katta hay. Allah subhanahu wa ta'ala di ken laydu wutu. Nti nabure toxo ha maxa, ni fofo toxo ha maxa. Soronta kara fale dare mun ŋori. A su ɲa bannay, a su ɲa segumiya, a su ɲa sere sire. A di fali siren toxi falli. Wora da Alla koy remun ŋa da Allan kannen toŋondi remun ŋa. Alla ga no remun ɲa, Allan kannana. Alla ga no yimme ɲa, o ga Allan kannen toŋondi no remun ŋa. Alla ga no sebetin dina ke kamma. Yaxaren daga bogu sahili tanay. A daga gomu Allan batana yugu sire. A geri ɲi sahili ŋa bolo gane ŋa gemey. A ti an giri minne. A ti fure ɲan kere ti ndin kina dille munga su sanki. Nke ke li bogu yere. A ti bisimilla, a da degi kaŋa di koy yaqen ŋa. A ti ndi gida ɲaxare kita. Gida ɲaxare be ndi kita ta Alla yi. A xo sere sire ɲana bisimilla. Yaqen di bisimilla. I di yiganden kina toxo kun maxa. An ti fofoyi a na Allan batten bane ay. I di duran noxu kina i taxunu ay Alla batta. Ay duwa ŋi danŋa. Yugon ti gelan na li kan noxon ŋa, xeerin damben damben cu Alla di koyiya. I mi xote su wori dunati yaxare ken sere sire ɲa. Remu ku xa daga xoro sere tana maxa sino 10 i sanki bakameya. Faben daga bogu sahili beya. A daga gomu yititin xore wure. A taxu nonŋa a yalla bata sali waxati a na salli. A ti ga salli ni salli waxati ya ga ɲana soro yogoni ga baka jin noxo i na ri salli di batenŋa. Salle ŋa na dangi ga tele noxu siketu. A toxo ke ɲa ye ma ga jama yugo danginte ŋa la ta hatele minne. I to fay tele debe ŋa kane a su ke di bate. A daga debe ke noxon ŋa. A taxu debe ke ya. Na ɲa sere sire ya. A yalla batta. A toxo Allan batte ɲa wuro ŋa ga saxa gangu ndalli gangu a ti ya fulane. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti ke ɲagare fulane ke noxu fulane gunne ŋa. An nan daga i dira ŋori sexe ŋa. An paba ni sere sire, an ɲime ni sere sire. A daga bogu, a daga ken gunne ya. I lengi kire nan daga bogu ke ɲagare kamma. A di ɲagare ke ganama a daga jofene a ga kompo lemme beya. A bogu a di soro muru. A di kompe dinka taga deben palle na xobo na taga nan taxunu. Ka dinka. A wayi serexindini. Ay hinnene miskinu ŋa. Ay fuqarenin kunu. Debe muman ko fume. Sasa o ku. O geda ŋori sere sire ɲana ŋa. An ŋi kanna lay. An ŋa labata. An ŋi hinnenoy. Sasa o dan cugande an na ɲo deben tunka ɲugono. Tunka ɲugo nto debe ŋa. I di ɲa tunka ɲugo. I di dingira xore kutu na kine. A di dingira ke taga. Ay taxune. Allahu akbar. Nterin kandano. Duwawu nte xenne de, xoron duwa. Yaxaren ti Yalla ɲagana. En kama, an be gidindi lemmun canxindi bakame. An be gidindi kina bogumeya. N kama se ŋa nda ŋa an go kappa me xati. Ken ti fotu bonondi nan tunkaxu. Yugon xa yi sorono a ga na sere xini tasun kama. An be geri ndi ɲaxen cankundi me. A di lemu, n kama ndi muran maxa. Selin gollu kuraganto ŋa maxa, n ga ndi n kore ke sagandi katiŋa. E wo xoron na Alla ɲaga, o n curo. Xoron na Alla ɲaga. Xoron na Alla ɲaga. Ko na Alla sireni. Xoron na Alla ɲaga. Alla ɲage nte xenne de. Alla ɲage nte xenne. Annabi ɲimmen da Alla ɲaga. A mi jikiran kuti tan naxate sine. A ti, "يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون." Xa maxa jikiran kuti Alla neema ŋa de. Sere nti jikiran kuti na Alla neema ŋa. Masaran kafiri. Yaquba di ke ko Alla da ŋa, "إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون." A di ken ko. N suno ke ndi koy Alla yi. N toxe ke ndi koy Alla yi. N jote ke ndi koy Alla yi de. Yusufa gi sanki maxa tan naxate sine. A ga wunu, a ga Alla ɲaagana, Alla di jaabi. A di renme ɲa tunka ɲugo. Doroken di renmen cunondi, doroken ɲa, lemmen doroken ɲa li kata suno, lemmen doroken ɲa li kata ɲaxali. A ma Alla wori ba. Alla xoore ɲa ni de. Xoro na Alla ɲaaga lemun jaxu. N terin kandano yugondo yaxare. Xoro sun xoto Alla ɲaage ŋa. Bire ke xote ɲa ni de, an ne fe. Fu be fe. Xine fe xa duna di bire ke xote ɲa ni. Bire ke me bane wo se jahadu wa. E an ga na fitina tana kutu ken noxo ŋa, a mi bire nta Alla xotondi du maxa. N ti bire ke me jaati ɲa ni fitina ŋa. Bire ke me jaati ɲa ni musiba ŋa. Bire ke me jaati ɲa ni gajaŋe ŋa. Bire ke ni gajaŋe ɲa yo. An ken do sere ga na gaja kappa, an ga gaja noxu ya. An di gajaŋe ke fo gajaŋe. An ta xa tumana. O yi gajaŋe noxo ŋa, wo se. Bire ke wo se gajaŋe ya. Bire ke wo se futen pute ya, a wo se jiren jire ya. An na wi hammini, an na kira hammini, an na wi jotini, an na kira jotini. Kanun ŋa ŋa, joten ŋa ŋa, fofo su a ŋa. Jako ke kiye be o ga xibaru ni muku, xibaru burun bane bane ya muku, kara moxo nda muncu ga baka, fey moxo nda muncu ga baka, Allankuten dambe moxo ndambe ncu ga baka. O sere fono ŋe mi kube ni wori ge mi kube ni mugo, o ku fay ke ɲa muku, o nta Alla ɲaagana. Ke ŋo soda gajaŋe, o fini mane gajaŋe sigindini. Ke wo soda fitina ye, o fini mane fitina sigindini. E yaxaru xoro ŋinne yugu ŋa, yugu xa yinne yaxaru ya. Xoro ŋinne mey de. Like be go kamma xoore ɲaana, o maxa like tana muru. Alla ge kiti nanti sere be do sere be ɲaana wuyalle, ma haga ro kompe do me haga baka. Xa soyi do me, hanan canga do me. Xa maxa me sege sege, xa maxa me contrôle, xa maxa me misa, xa maxa me jaga. An ga na soyinda na soyanda, nti gutanda i me sana. An coyinda ŋa mi soyinda, nke na soyanda ŋa. Xoro na yoxu laga Alla betiye ŋa. An ga na yoxu ɲa Alla betiye ŋa, an tuma. An ga na kara na aljanna kita. Xoro maxa fofo digindi duwa. Xoro na su tongondi do ɲampa me xa maxa. Sado kalle ŋarini. O na Alla fayi, o na o renmun fayi. O na Alla fayi, o na yaxunu ku fayi. Xoron duroxoto no se konde beri. Sere su ga do Allah subhanahu wa ta'ala di laydu ɲa wuto danŋa. An geri golle su deberi ke Allah mi geran tuga. إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. An geri golli sere ɲa deberi Allah subhanahu wa ta'ala ma gedan tuga. Allah mi mungu do imma. Allah mi mungu do i baba. Allah nti mungu ndo kome. A mi kome taga nanti mungunu danŋa. A mo warna mburde. Tege xannu ɲano ga noxo ro kutonu ɲano ga noxo. A mi buto wure, a mi memo wure, a mi suno wure, a mi fido, a mi lobe. O ni man coro na laga fido no wure. O ni man bono nda na laga lobe no wure. Ayi. O nti fo sure neyi. O nti fo xa bonondi neyi. Gila na duna taga kota ba mi falle fay duna yi. A hajunti duna maxa. Kota so Allah ni fi kurumba kamma. A mi sage fi xase finande ayi. E sumbana yaxare, yaxare mbane lemuti sumbana giyabana payi siri. No kungono a geri bogume. Allah ni ke ɲayi. Allah mi sagi fo xase abada. Ani fo kurumba ya kamma. كل يوم هو في شأن. Kota so ani fi kurumba kamma. Allah xoore ɲani. Gelo ge mi tege Allah na layi. O tege falle Allah na layi. Kallen line Allah na layi. Kallen palle Allah na layi. Duna gille Allah na layi. Alxiyama Allah toxo na layi. A xooro. Ay me xoore ɲani. An geri fayi moxo su. Allah na layi. Toxo su ga du. A da yo ken paga manjoxi. يا غفور يا رحيم يا رحمن يا بر يا لطيف يا كريم يا عزيز يا جبار. Xoron ŋi no i me de. Allah hinno ho i me kor o kor hinne ne duwa. Alla do safa, o koruju safana. A geri sere be ɲa musliman, millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikina. A gera ɲa Ibrahima millan kamma, ken ŋa ni Muhammadu dina sallallahu alaihi wasallam, silamaxu. A gera ɲa silame, a mi kutte toxandaŋa. A me tanan payi. A wusanda nema yi an ga ɲa silamiya. A wusanda nema an ga ti la ilaha illallah. A wusanda nema Alla ga saliji ŋutu farlan callu keregi bane su, bane sunti dangi danga. A wusanda nema yi Alla yi sun xason cumini. A wusanda nema Alla yi gilli an ga salli na Alla da, a wusanda nema. A wuse, a wuse. Hadamarenme Alla tambono tambon talle. Debe mumanten ŋa yugo, jamane muma. Yugo ke gi ɲa tunka yugo, sere su ga na xibare mugu, an na moxo surundan na ri. A remu ku filli maxa, banu ku filli. Bane ke ga yugu bane maxa ti paba. A ti tunka yugo be ga ke debe fulana, an ti ŋalin nan daga mingi golle kitana maxa ti daga lemme ŋi duwa ŋa nda jaxa yime fabani. A daga. Tunka ɲige ŋa di wori kota be lemine ke liŋi danŋa, a di lemine ke fayi, lemine ke xoni la sondomi. Gardini be ga karanŋa, i ga na fayi, i na remme ke fayi. I na ti tunka ɲugo, an ga ri ke maxanbane wutu golle ŋa, maxanbane ke a dan tumbana. A do nunga mete soronŋo bana no. Lembane ŋa debe bane ŋa ken xati xoro ndandanŋa. Ke tunka ɲugo ga ke debe fulane. I ta sire ɲani, sere sere ɲani nda xibare mugu. Ŋu tele ma i golle kini ŋa ti daga ŋi duwa ŋa ndanŋa. Lembaxanbanu ku fili suri meɲi tunka ɲugo mbanŋe. Bane ke ni sorana, bane ke taxuna karanŋa. A ga na yigene waxati be. Haju mise be ga, a ga xayi. Allahu akbar. Kono Alla sireni. Innahu ala rajihi laqadirun. Fofo su yille ŋa Alla da. Fofo su se ŋa Alla da. Alla be geri Uzairi keri. Keme sine na wundu. Alla be geri debu mu mamburu xani birandi. Se ŋa Alla danŋa de. Alla be geri Musa sagi may se ŋa Alla danŋa. Alla be geri geju boxoti Musa se ŋa Alla danŋa. Mare ɲaxara njoten ko Alla, mare ɲuga njoten ko Alla. Fofo nta Alla kaɲana duna. Kono Alla sirini. Xa tandanŋa, an ga na teŋeni ke Alla yi, an do sondon bane an na li katiya. An do fili maxa ke fiye na maxa ri katiya. An nan cono me labandi, an na ɲanduŋa nteŋi ke Alla komo ŋure, an ɲampa nteŋi ke komo ŋa. Ke mire xa na yampa maxa, i na duŋa ndanŋa. Xa nta Alla, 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 Alla komo ŋu wuna maxa, kadun ko ŋu wunu, kineni ŋu wunu, teyinu ŋu wunu, gubudoni ŋu wunu, kadun ko mbutun pay boxe na maxa, wuyalle montoɲo ŋu nte ɲani. E Alla, xoron ke na lay. Sumpun paya ma soli. An ga xeŋeni kebe sumpun noxa ma de banna ta Alla, Alla. Nta Alla soyi nanŋa. Alla tan nan curo. An curo yeke, inna Allah yatawalla salihina. An ga na suro Alla na hinna ŋa nan curo. A nan duwawu kerega. A nan an kane suro, a nan palle suro. A na hinna ŋa na hinna lemu ŋa palle. Xari ke yugo duwawun paya Alla giri jaabi. Yaqen ga yugo be maxa, a ti yaqen danŋa. Yugo ke tunka, yugo ke be, yugo, tunka yugo ke yaqen ga yugo be mere noxo ŋa, a ti danŋa ti n gira ɲaxare. A ti tunka yugo fay ke debe fulane ŋi telle kate. Xa n duwawu ŋi jaabini n danŋa. Ŋu mulla gelo ga na ro furen noxo ŋa, o ga teŋene, an na duwa, an na duyi n danŋa. A geni ŋorin xoniye ŋa ro na sondome ŋa. Nxa ŋi yoku yugo ni kapame, kuye kapame, ŋa na daga na kunkine. Ma Alla sami xoni ŋa ro na sondome, a ti basinte. Jaxa, jaxa, fay tere ne tunka ɲugo ɲaxe ɲaga tela kine, a kine. Hama Alla wori ba. Kono Alla sire ni n teren kandano xoron Alla ɲaga. Xoron curo gana Alla dan xaniyen na ɲo maxa a do siqa. Husnu zanni billahi, jigiya sire na wuto da Alla naxa. Xa ken ɲa ɲini suro finan. Alla wo su duwawu muku de. Xo sondo mu ɲando bogunu. O ɲangolun do daŋindini. A di fure ŋutu a do yaxare ke mi ga jofene bolo gane ŋa. A di yaxaren toxo furen noxo ŋa, kompon lemme noxo, a tanken nan taxu yere ŋi tele kati tunka ɲugon ŋa. A di yoku ŋutu kuye ŋa maxa daga ma ga jofene tunka ɲugon pollaxe ŋa. A di gardini ɲino, a ta hana lo kati tunka ɲugo ŋa ti ke kuyeya, ti n giri ke debu fulane, la kuɲi la mama. A ga ke sure be li an da na me wori. I do kuyelle kate, i ti tunka ɲugo ndanŋa, muke ande ay siki folla xa do ke kuyeri. A ti xa di bisimilla a ro kan noxo ŋa. A ga ro kan noxo ŋa ma a ga tele tunka ɲugo ɲi taxa ŋa di bisimilla. A di kite la kite di me kuɲi. A liŋi danŋa, a ta ɲa do ke kuye sunna lati yo ba ti nuwari gacce mangora, n bakka mina di deben ko. A da kira no ŋa mi ga yiganden corono yige. A ti n gira ɲaxare ŋi bolo gane ŋa, a yi maxa furen noxo. A ti na daga yigande bere, daga yigande kine. Wuro ngore a ta na wi maxa lenki, a ti n gira ɲaxaren xa, a ti ayi. Maxanbanu filli maxa yere leminan curu. Ŋi walla i na daga n gida ɲaxaren korosi na ro fure ke noxon ŋa. Baane na taxu fure ɲimme n baane ŋa. Baane na taxu i n baane ŋa. I na korosi fofo nti kitana bolo gane ŋa. N terin kandano, maxanbanu ku filli ni ko yaxare ke ya remuni. Maxanbanu ku filli gi yanqa bolo gane ŋa, i gi taxu furen noxon ŋa, i di yaxaren kuɲi, i di yaxaren ɲa yalambetiyen ŋa. Ay guppen noxon ŋa, i di kuɲi, i kun daga taxu. Key kara baane, key kara baane. Wuro ŋero fone baane nti baane nda ŋa, o nti tintono me, o masala ba ti yogo an ken nalli. I tinto me ya. I ti fulane an xisani kan moxo. O kori fesene tun kan jugon kan ŋa, an ga n bireyen kono. A ti n ke bire le semante ɲande. A ti man na n bireyen ŋa. A ti n ke di ma sanku me a di n paba. A ta da ma da n paba gi sanku me a ti yobo. A to kuɲi ke debe fulane ya yi. N ke toxo ni fulane ya, ke toxo gi ŋa kunu n toxo fe. N gi xoro yugo be maxa yani ke toxori ŋa, ken pale n ke yime toxo toxo ɲimeni ke ya yi. Yaxaren ga furen noxon ŋa a ga betini. A di betiyen kutu, a yi wunu, a di kitteli laxe ŋa yiramen xufini yimme ŋa a yi wunu, a di tu nanti remme ɲaana maxanbane. A ti ma toxo ni fulane ya, n paba toxo ni fulane yaxaren do wuye ɲimme gedi maxanbane ŋeri masala ŋen joppa. A geri joppa kebe da ken xadi kitteli laxe ŋa neje a yi terinkana. A ti n xoxonen toxo ɲani fulane. A ti fure ɲa n boxe toyi jin kamma. N paba daga kara, n ma daga kara, n xoxonen daga kara. N xoni Alla ɲagana kota su ŋa na salli, Alla ganindi n xoxonen di n ma di n paba kofume. N terin kandano a ga dugutana maxanbane ɲaxan jingi yanqana. A ta ŋunu manne, ɲuru mande ɲana lagaba. A ti yobo. A ta n ta n xoxonen toxo, a ti n xoxonen toxo ni fulane. A ti n ma toxo fulane, n paba toxo fulane, n gida toxo fulane. A ti n ke ya toxo ni fulane. A xa ti n xa gida toxo ni fulane, n ma toxo fulane, n paba toxo fulane. O ro fure ɲa, fure ɲa n kere toyi. I fene me i wunu, i soro fili. Saxen tigi duwa, i na maxa daga xaro fure ke noxon ŋa. Sere gi muku. A di palasi ma i na fo deberi i le ŋa na kere. I la ga jofene tunkanjugo ke, tunkanjugo ke. Alla be gedi dire mun koy me la Alla tunkanjugo ke i ɲani kinay. Wori kina na Alla n battana ɲa. Alla n kanna na ɲani. Ay Alla ɲagana. I wotu nanta Alla nti kina jikken xosona bada. Malla gedi i duwa wun jabi. Malla gedi kina xa sure ke sagi. E n terin kandano. Yaxaren wi wunu. Illen kere. Illen gi kere. A ro jatigi yugon ke be geri dome jatigi yugon ɲanka kate bolo gane ŋa. A di kuɲi. A ti fulana ɲa kamo. Ken bire a ti maxanbanu da a kunna daga n keni. Maxanbanun cege i degi gollen. A ti ku maxanbanu geri golle be ɲa ŋa wuri. N buten ti murene ma n ga n degin cigindi tunkanjugo jonŋa ndo tunkanjugo na me wori. Ni moxo ko. A ti ayi, a mi kiɲan dege, a wara moxo ko, a ti ayi, an di n daga na mene, an ga na ro tunkanjugon kama na ti ɲa, n gira ɲaxaren pay folla, xalle munu ŋa, i mi goli sere ɲeŋe, a na ti an nin xiri, an nin xiri na ra kamma, na tunkanjugo ŋori ɲaxe, golle be ga ɲaana no ŋa, ken bire Alla kiti ke ɲa. Jati yugo nti ke ɲa ga liŋanda, komo sere ɲaana ŋa i dan na daga. A da sege mi ga jofene tunkanjugon po laxe. A ti gardini n da ŋa xa daga ko tunkanjugo na ti gira ɲaxaren di yaxanji ɲani. I da giri, ay mulla na wori. A ti n bisimila. Yaxaren geri yaxe ŋuɲi na tinkanjugon payi ta bane. A di joga deli yaxon kamma. A di tu nanti kina. A do wuye ŋime. Tunkanjugon ti bisimila ma. N gira ɲaxara wose. An gi jofi ŋa bane. Lemunu ngeri kebe ɲa. A ko. A di lemunun xiri i di sigi. A ti fulane, fulane xayili. N da hawara ta han daga ke mumini yaxare korosi. Ke yaxarin cire korosi. Hakun daga mane golle ɲa. I ti tunkanjugo. Awa magana ko ken palo kunta to geri golle be ɲa. O kuɲi masala ŋa ya. O ɲo bire n bane ya masala ŋa. O soro filo mi fofo ko. O mi fofo ɲa. Yaxaren ŋu. A ti tunkanjugo n da ŋa. A ti i mi fofo ɲa ŋa lemu ɲani kure mu filli an kina nan ke ɲa. A ta n kina ni ɲa, a ti n kina na ɲa yi. A di yiramen ŋutu baka yaxon kamma a di yaxen ŋori. A fene yaxen ŋa, yaxen pene. Remun peni mayi, i feni faba Alla di duwawun jaabi. Xa da Alla wori. Sino mani me, ta mani me sinero. Yugu siren di yaxen di remun naxa. Yaxare ɲa Alla n batana, Alla ɲagana. Remun ŋa Alla ɲagana. Faben ŋa Alla ɲagana. إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. Sere su geri gollu sire deberi, Alla mi mungu sere golle, Alla nti sere golle bonondini. Alla mi mungu do kome ya, an ga na Alla ɲaga, an ga joten noxon ŋa keme sine, an jote ke Alla ni jarana. Alla di annabi ɲimmen joten jara 40 sine falle. Annabi la Yaquba alayhi salatu wassalam, a da ri remmen ko yime. A di yaxen jara, a di sunon bogu sondomen ŋa, a di remme ɲa tunka ɲugoy, a di tumandi sado kallen ga ri. Dalla na nga maxa gunne ŋa, a ri ni a kota, an ken nan xoto duwawu. Jangirante nga maxa selle ni a kota, an ken nan xoto duwawu. Xote nga n kamma, a gillan kamma, an ken nan xoto duwawu ŋa. Leseme nga n kamma, a gillan kamma, an ken nan xoto duwawu ŋa. Alla di ke ɲa muro maxa. Layidu ɲa no da Alla naxa ŋa. A ti xadi ngangu. Jabunde nin ke Alla maxa. An ga da Alla ɲaga bana to Alla maxa, Alla an jabini. Xisani ku xaran manani manne. O no sondomu labandi. O na maxa jikira misi duna noxon ŋa. O gi ɲa duna fofo su noxon ŋa, o na tu kota ma Alla ga do baganda noxon. An ga xote ɲa yi, n terin kanda Alla wurgini. An ga leseme ɲa yi, Alla wurgini. An ga jote ɲa yi, Alla wurgini. Xa Alla ga ri kebe muro maxa, a to na ɲa, o nan keni ke Alla yi gundo a do bange. Ku komo be o gi sureyen kono. I kena Alla yi gundo a do bange ɲa yi. Alla di duwawun jaabi. O xa nan kena Alla yi gundo a do bange ŋa. Alla no duwawun jaabi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Kafirin di toro Makka. A giri Makka, a ri Madina. I ti nti mulla, i nti muko, i nti walla. A tunka ɲugu mami giri Madina daga Makka. Xonno be ge ɲa roxono, a mi roxo ba, a mi sekiti kamma ba, a mi Makka ŋuɲa kota ba. Muno suga Alkaba yi, Alla mi sekine na su kara ba. Xa kite manne, muɲe ɲani, a do Alla ɲage, a do seberiye. I di ɲanga manxata, i da sahabani ɲanga manxata. Wuyalle mo fofo su mi toxo. Naburen legiya, ni di korun pata, ni di remun pata, ni di yakun pata. Xigi seberi gi muɲi ga tongun kamma. Allah subhanahu wa ta'ala, tongu ɲa legerini, Alla di tongun jaabi. Ke ɲani n terin kandano. O ga kalle be baranga. Allah subhanahu wa ta'ala, a giri kebe muro maxa, kino nan curoya. I be gana suro, an ga Alla walla de. I be gani sondomi la Alla yi. Wallahi an ga Alla walla. Kebe gu muro maxa, Alla giri an do sere be ke fu kota da hayan bane. Alla giri yugo be ran takke ŋa n terin kanda mare ɲaxare. E an ŋori sexenna. A ɲa seri ne, an ŋori sexe ɲa, a ɲa seri xoto, an ŋori sexe ɲa. La Alla an gana seberi ke ŋure, an gana muɲi ke ŋure. Fatuma do Amedi fabani, an gana yampa maxa. Alla na aljanna kina an gana ndangi. Aljanna ti kitene xa fude. Mare ɲugo an xa gana yampa Amedi do Fatuma ma maxa. An gana hinne, an gana yurumande, nan cimme Alla fare sallallahu alaihi wasallam, hajjatul wadai, a ga ti, "Usikum bin nisa'i khairan." N da toŋo ti yaxarun ŋa, hana xeeri ɲa yaxarun da. N da toŋo ti yaxarun ŋa, hana ɲurumandi yaxarun ŋa. N da toŋo ti yaxarun ŋa, hana hinne yaxarun ŋa. Hana yaxarun cembendi duwa. Xa maxa xotero yaxarun kamma. Xa maxa sondomun kawandi yaxarun ŋure. Yaxare ni saxe yayi, yaxare ni baye yayi, yaxare ni remme yayi, yaxare ni kisimere ɲayi, yaxare ni gida ɲaxare yayi, yaxare ni mame yayi. Alla mi yaxare taga a do yugo gambana, a di farqu li naxaŋa. Betiyen karaw sumbana, an gana sumi, yaxare ngana sumi, a su baraje baraje bane. An gana salli, yaxare ngana salli, a su baraje baraje bane. Xanno ku yugoni wono, jihadu ngana ɲa yaxare nti tele jihadu yuxore ɲan tele. Alla di ke ɲa li hikima. Yaxaru benu o geri xissan kita, nanti ɲi tele do Alla faren baten ŋa sallallahu alaihi wasallam jihadu baranŋa, Ummu Sulaimu, ku ɲi telle ya i ga telle, nan daga yugu beni gana jogi, i ni jara. I na yiganden kofume, yugun na yige, i na daga jinŋutu, i na yugu minindi. Ma Uhudu gajanŋen ga rini yaxare be o geri laxama hadanŋa sira nabawiyanŋa. A sigi kafirin do Alla faren naxa sallallahu alaihi wasallam ibni Qamiya. A ga ta kota mi ganna Alla faren keri. Allah subhanahu wa ta'ala a di Jibril yanqandi, a di Mikail yanqandi, yiran kullungiya, sahaban geri laxami, i ga Alla faren ŋa, i ga difaw ɲana bakke, i ga xonnon katta Alla faren daga. Yaxaren bifa kamma, tamullo yaxaren cegen ŋa. A ra gi jimmen ŋa. Yirame be ga xannen ŋa, yiramen xoto feren ŋa, sere xulle ɲani, a feren ci joxi. A gi fati waxarindano nga wanqini, i ti geri tammi batte be wora feten ŋa, a do lobo batte xen pasunte. Kunna aljanna yaxaru ɲa, Alla gana aljanna nondo di danŋa. Limanankaxu ɲani kunŋa, yaqinu ɲani kunŋa, husnu zanni ŋu kunŋa. Kunda Alla fayi, i bara duna, i hajunti duna maxa. Kundi jihadun deberi fi sabilillah. Kundi naxanin citi dina ke, i xisan xara manani manne. O be gedi yaxarun ŋi falle, o xan duroxoto no naxanin cisi. Jihadu mi ɲemede, kinan kanta xeni jihadu ɲa. Supo sollene jihadu ɲa. Na gemme la ɲugundo me naxa jihadu ɲani. Na ɲampante inu maxa jihadu ɲani. Na ɲampankina maxa jihadu ɲani. Na lemmun corogo jihadu ɲani. Na ŋinnan kapalle monŋa jihadu ɲani. Nan kene Alla yan kompen noxo ŋa, n kina falle da kane nan kene. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti yaxare ŋeni farlan callun keregi salli moxo. A di sun xason cumi. A kene Alla yi, a di kina botu. A gana kara, i ti na ta aljanna folla xebe ga liŋanda lo. Aljanna nti kitene xafu de mare ɲaxar. Xorono naxanen citi. O ga muku yugu waro tampiniya de. Ngeti, ngeti ngobono, meti, meti ngobono. Xorona ku yugu wara de. O na tu nanti yoxu ke Alla mbatte ɲani. An gana fofo ɲa ke yoxu noxo ŋa, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti muminin ke hari sase ɲa gana sufa i tanŋa. A toxe ɲa gana sefa fetenŋa. A gi sega fetenŋa. A ti Allah subhanahu wa ta'ala na ti melikanun da xa yango be ga maxa ke toxe be gera fetenŋa, a na ɲa danga yango ke xa feranday. Xatiya ke be ga maxa, i na yampa maxa, xatiya ke i na buruxa baka sefe fonŋa. E mare ɲaxare, ke ŋo se darajay, ke ŋo se qimay. O geri yaxaru ŋutu ti toxo ŋa, yaxaru ɲani société ŋa, yaxaru ɲani qabila ŋa, yaxaru ɲani dambe ŋa, yaxaru ɲani debu ŋa, yaxaru ɲani jamanu ŋa. Yuxore ni yaxare, yaxare yani yuxore sarana. Yuxore mani yaxare yayi, a bayini yaxare yayi, a mamani yaxare yayi, a gida ɲaxare yaxare. A gana fofo ɲa yampa maxa, a gidi fofo ko yampa maxa. A dan toro tonŋu ɲani, a dan loxo tonŋu ɲani, a dan ŋaxe monodi tonŋu ɲani. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Isanu ke darajanti kitena ŋe mi yampa. Toxu xore be gera ŋa yaxu kan noxo. Diminna xore be gera ŋa. Butu xore be gera ŋa. Toxe be gera ŋa. I dan kiyen xuja. I dan ŋuron xuja. An gana ken cu toxono te Alla yi. Seremi fo toxo Alla da ŋa na fo toxo Alla da, Alla gema falle faraxanda ŋa xeeriya. An gana yampa ke su a falle ni manne. An gana kara Alla na aljanna kina ŋa. Yampante in deberi ndan maxa. Yampante in korti ndan maxa. Yampante in ŋa sidi maxa. Yampante in besen xonne maxa. Teyne be ga nti mulla hari go nga soynanda. Anti mulla hari go nga mpayini. Antan cefe xanne mulla. A dan dan kina ɲa ti ayi. I ya da nan xawa. A ri kefanŋa. An xa ti ayi. A yanti kefinanŋa. An bane yani. Xoro ɲampame maxa. Xoro ɲampame maxa de. Fo gebe ɲana yuxoren taxentey. Oy me yaxarun duru di me kiɲa sigay. Oy me yaxarun duru, o di me kiyun bonondi. O de me wurun bonondi. O de me remmun bonondi. O de me haqqun bonondi. An ti ma yugo nga ɲambane xalle, an di killen dabben cuwutu. An di kammu ŋutu. An di wuredu ŋutu. An di donga ŋutu. An di ji ŋutu. An di jeyi ŋutu. An di fulatu ŋutu. An di killen dabben cuwutu. An ka palle manke, an ga rona te xinne ɲanxanne moxo su an na yanxade. Xa tunani o. O gana me ɲi lahara. A xotono ay. Xari ke xissanterinka. Yaxare yugo fati ga wanqini. Wanqinda ɲimme an bogo a gedi laxami a ti di kawande ɲa wori. Xa wanqinde ke gi dangi a di manne ɲa. A ti nti fete na soronŋa mi i ga ndaga tirindi yaxare ke golle ŋeni ke di. N terinkandani. Yugo ngana yaxare suwutu. Yugo ɲageri yaxare suwutu, yaxare ke kuna xanne ɲani, i ke bane yan toxo ke yugo maxa. Yaxare ma, a di soro, i daga debere, deberi, debere be yugo ngeri yaxare ŋutu. A gana yaxare suwutu, a xempani yaxare ke ma ɲaxun koyen konpen ngana dangi, yaxare ke ɲana xo na ɲa, ɲana xo jerinte ɲa yugo ke yaxo ŋa. Yugo ɲime sefe soron danga nanti ke yimenti yaxare ke, inti xima walley, inti gomuye walley. Awa, a na haqqe toxo i da gana kefi saxa, anti ɲani da yaxare. An ŋi noxo debere ŋa i di sita ndori. Allahu akbar. Fo buren paye Alla nti mulla, fare nti mulla. E deberindano ha tubini kan kota. Waxe yaxare an tubini kan kota. An cagene katta Alla i kan kota. An gana kara kota be an gollun ga sukene dan batten. Sere su yaxenti ku gollu an bane. An ga sonxono an ga sambaxanga. An gana ti hatele mine i na to on da ɲayi de. An ɲando siti. An ɲando tofu. An do seri do goji, geji battenga. An do wara do wuran battenga. Lenki kota ke o dan do me ama kummen noxo. Munkar wa Nakiru ga na ri ke be o ɲongoto nan tani nda ɲimu. E mare ɲaxari ke kota simma. Xaburan biten cimma. Sere gebe daga misagidi. I fagi jolo killen. An be gene wulu ni ŋinta an ge dan xalle mugu. An na tuubi kata Alla tawbatan nasuha. An ga goli buren damben cu an nan tuubi. An nan cage kata Alla. Yaxarun di mere mun bonondi. Yaxarun di deberun deberun na mere mun bonondi gunnen noxo ŋa ni bonondi kanin. A siti yelungun tanin ŋa, wali de mun payiro fanken batten ŋa i daga. Hari xabura seren ta noxuntu. I mani wumi ga finkini, yogoni ɲuma Alla, i di remu maxa me wori. A suni deberen do korten ŋa. Xoron ke na Alla. Gundo a do bangen ŋa. Kammun do ɲiɲen kama. Fo ganti muxu Alla yi. Alla be ganti xoroti na an ŋure. Xa an ti soxina falle xa. An ga soxini jatige be falle Alla fe. Ndegin kawu kamma ɲo i ti n kawu bogu. I ti batugunne bogu. I ti n jatigi bogu xa Alla fe. An gi yanka kumme no xandi ɲino. Xa dapu. An ni ɲankane. An ca fandano ni minne, an do kubeni ge deberen do korton ŋa kota. I teŋe me Allah subhanahu wa ta'ala ti lahara kota, i na me jelegi. I na gaja Allah jonŋa, Allah na ti xa maxa gejin ke jonŋa de, xa dan dangi. Xeyfarullahi, wajundano li, i di xisanin cuko, i da su banga da hadan. Hadan dangin ke yamene, la yubaddal qawlu ladayya, digamen ti ille ni maxa. Nta hada hanan ceberi no kunu ku filliyani, imma aljanna wa imma annaru, hama mugu, waca ke xa dangi. Gajangen ti ɲanin ke Allah jonŋa de, ha tele fanke jahannaba noxo ɲayi. Iblisa i sikari dara pongu jahannaba laqqen ŋa. Xayli, ɲani kiten kutuna hana xa, ɲani zuzuni zuzuni ŋa lenki. An ti kam moxa yani ba, a na soye xa paxa paxa paxa, a kempe. An xa fe, n ke xa fe, a na soyi. A na iletini hay meniyani. Kita Allah mete Qur'ane noxo, inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Allah mete ha xonne ɲani n ke ba. N ke na ha xonne ɲayi. Manen ciga gi suke dimbate. I gi ta hada xadi wara manen ciga ŋe ma wara. Debere bara wara an bara walla. Hasida xu wara an bara walla. Xetunden do mallinde suxuba su taxalle mo. Tayinun ti tumana. An ti yugo maxa soyi yaxare da man bane. E Allah. Hasida xun po buren pay. Besen xonna xun po xoten pay. Illa man ata Allah bi qalbin salim. Ma i be do sondon cellanti, sondon jangirante, an da lanti me walla de. Sere be hasida xun ga ŋa. Innal hasada takulul hasanati kama takulu narul hatab. A ti geli geli ya, a men bogu yaxaren kamma. I ke me do mu waxarindini, waxarindi, waxarindi, ga fure ŋa n xini. I mi do mu kanna fure na ke yaxare baga. A ta i me mare mu beri ga sikki a gidani saxe fa be su toxo fallan bakka. I ke ti da hagana daga, i xa daga na de. I ti maxa daga, an ga na daga, a hayi bene. A ti ti lanti kitellone mi gan daga alimamin bange. I di da men joga kame daga alimamin kin. Alimamin ta kabante ɲani ken torono yaxare kamma i ti awa an ŋemeri de, o ku butte lantaragana o ga wanxini. A ti xa da gida ɲuguni xiri. Saxe fadi. I daga gida ɲuguni ɲa xiri. Gida ɲuguni. A da ma do yugo be ga saxe fabe. A do fabe ndo yugo be ga saxe fabe, a faba siga ɲani. A do baye ku ɲali siga kamma soro nan ke ti sagono. Na jilla kamma na wanka. A ti de hadamaren men wori. An gi yan bini an buli falle xa kar a ken buli de. Na giya ke suroga na su bi. An ɲaxe ɲane an ti noxo tide ma a ga baka yeso. Laxe ke do kambe na su xurumini na su finandi. Gijimme noxu sunte noxu be gemi bi. I di sobe sobe na jinjoga kamma na kasanka. I di wutu i da daga, i daga salla kamma i daga bulu. A ti mi gani ke golle yaxe mu. A di golle ɲaxe mu. Waxe yaxaren ti sefa da ŋa me ɲi fofo i debere falle, a golle ni deberinde ɲa. A golle ni kortinde ɲa. I daga ma da gundo, i daga ma da bange ŋa. A di kina toro, a di kapalle mon toro, a da su toro kan noxo. A su ga kanne magi taxu kambara, a mintuwa, a gana ɲami, a gana a gintu. Anti tallonin ke tanga. Yogoni sefene ya koy. I soxunte ŋi deberindi korte, a mintuwa. A gana ɲa ganninto, anti tallonin tanga. Allahu akbar. Andi ke digame ko na soxo fo a kamma de. Diga duro fo. A gana ɲa gintu, an ke ni koy. Yabna Adama, ya hadamarenme. An jonga manne dore. Alla geri ni manne dore. Alli kota lampunte, an daga kota lampunte. Soronŋa mi hinna ŋa gida ŋutu. An ti men na bogu. Sere lanti tinto na ŋa. Suwannu nabi fan kamma. Allahu akbar. Alla ti i da Adama renme doro. ولقد كرمنا بني آدم. I da Adama renme doro. I da Adama renme doro. Hara kara falle a na wanqi, a na labe, timin liŋen na re. A teloro ɲiɲe ɲa wure de. Xa timen po liŋen o na muru, o na joxa kamma, o na yirame ɲa, o na suturi. Yiramen po xulle ɲa rone, har fo binnen torone. Talli, talli. Fofo su kurumba ɲa lone, dagon kurumba, kasanken kurumba. Ndotu kelen na buti a na re. Teppan na re. I na wuti na daga ro ka kurumba noxo. Allahu akbar. An ga gollun maxa, Alla ga no gollun curondi. Alla nto fitina, Alla nto jaribi. Ke jaribi ti ka Alla nto jaribi, sere gebe fitine, sere gebe jaribi, xorono haqilen toxo yimme. Alla ga na xeeri kinoyi, Alla ga no legerun curondi. N terin kandano, ke yani waxi yaxare ke, a xisan payi ke yayi. Waxi yaxare ke xisan payi ke yayi, a ɲi deberindine, a ɲi kortindine. A ɲi deberindini, a ɲi kortindini. Awa, ke yani Alla giri ke legeru buru kiɲandi, Alla ga no kisa, Alla ga no tanga. Alla ga no junubunin xafiro danga, Alla ga na yampo yimeni maxa, Alla ga no soroni no kotandugu. Alla ga no soroni no kotandugu, i duwanga jagili mu mandanga. O ma fatiyenga. Alla ga na nema, Alla ga na xabura noro. A gedo sama kebe an na nondi. O da ga tele kefi kebe an na nondi. Alla nta ɲa furagi bo musiba kayi. Ke yani. Hawa ga yaxare ɲa no Mukulusum Jabira. Nambo gidi maxa le ya gusela sere ga na fo kita diga muko a kama na yampo maxa. O ku yampa su maxa. O yampe maxa murna su maxa kota su. Ke yani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.